Икӗ халӑх, ик шӑпа. Вӗсене вара чылай ӗмӗрхи туслӑх ҫыхӑнӑвӗ пӗрлештерет. Аваллӑхран килекен пуянлӑха упраса тӗрлӗ халӑхпа килӗшӳре пурӑнасси халӗ кашнийӗн тивӗҫӗ пулмалла. Ҫак чӑнлӑха ҫирӗплетсе Хусан хулинче Тутарстанпа чӑваш халӑх поэчӗсен Ренат Хариспа Валери Туркайӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Пурнӑҫа юратса унӑн кашни самантне хаклама пӗлекен ҫын халӑх чунне те, ӑна мӗн кирлине те никамран ытла туять. Чӑн-чӑн поэт урӑхла пулма та пултараймӗ. Унӑн поэзийӗ вулаканӑн чунне сиплесе ырӑ малашлӑха чӗнет. Ҫапла ӗҫлеҫҫӗ те Тӑван ҫӗршывӑн чӑн-чӑн патриочӗсем, чӑваш тата Тутарстан халӑх поэчӗсем Валери Туркайпа Ренат Харис. Чылайранпах вӗсем пӗрне-пӗри ҫур сӑмахран ӑнланса пархатарлӑ ӗҫре вӑй хураҫҫӗ. Кӳршӗллӗ туслӑ халӑхсен мухтавлӑ поэчӗсен сӑввисене чӑвашла тата тутарла куҫарса тӑванлӑх туйӑмне вӑйлатаҫҫӗ. Тӑван чӗлхем атте-аннен ытарайми еткерӗ. Эс ҫеҫ мана пӗлӳ тӗнчин ҫӳл тӳпине ҫӗклерӗн. Аннен сӑпка юрри пулса мана эс сиктереттӗн, кайран вара эс каҫсерен юмах итлеттереттӗн. Литература каҫӗ Хусанти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче хӑна пухрӗ. Ятлӑ-сумлӑ ентешсем Чӑваш Енрен те, Тутарстанран та йышлӑн пулчӗҫ. Сӑмах илекенсем сумлӑ поэтсене пуҫ тайса вӗсен пултарулӑхӗ иксӗлми пулнине палӑртрӗҫ. Пилӗк ҫул Чӑваш Ен культура министрӗнче тӑрӑшнӑ Константин Яковлев, Валерий Туркай хальхи вӑхӑтра чӑвашпа тутар халӑхӗсен туслӑх кӗперне ҫирӗплетсе тӑраканӗсенчен пӗри пулнине каларӗ. Тутар халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ренат Харис та ку енпе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Атӑл шывӗ пӗрлештерсе тӑракан икӗ халӑх яланах пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳресе ӗмӗр-ӗмӗр килӗштерсе пурӑннине каларӗ. Ҫакӑн пек халӑхсене нихҫан никам пӗтерме пултарайманнине палӑртса Петӗр Хусанкайӑн вилӗмсӗр сӑввине виҫӗ чӗлхепе вуласа пачӗ. Мы были, есть и вечно будем, төн белән төн чиратлашыр, бәлки буталыр да кайчак. Ләкин бездә яшәү рухы бирүче сүз табылачак, без булганбыз, бар, булырбыз һәм кайтыр кайтавар булып, эпир пулнӑ, пур, булатпӑр. Хусанкай пекех хӗрӗх ҫулта халӑх поэчӗ ята тивӗҫнӗ Валерий Туркай та сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ шӑрантарчӗ. Акӑ Ренат Харисӑн чӑвашла куҫарнӑ йӑмра монологӗ мӗне тӑрать. Ан ӳстӗр ҫӳлелле тесе эс манӑн тӑрӑма кассан эп пуҫлӑп сарӑлса ӳсме. Енчен те сарӑлса ӳсме мана эс пит чӑрмантарсан эп пуҫлӑп ҫӑрарах ӳсме. Ҫӑра ӳсме те памасан мана эс тӗпӗмрен кассан Тымарӑм пуҫлӗ йӑл илме, тымарӑма та кӑкласан, эп санӑн вилтӑпру ҫинче пикенӗп тепӗр хут ӳсме. Уяв каҫӗ тӗрлӗ халӑх юрри-ташшипе пуян пулчӗ. Сцена ҫине Тутарстанри халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ ҫумӗнчи ача-пӑча ансамблӗсем, паллӑ юрӑҫсем тухрӗҫ. Сумлӑ боецсене Тутарстан Республикин культурӑпа вӗренӳ министерствин Тав хучӗсемпе тата халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетессинче пысӑк ӗҫсем туса пынӑшӑн ятарлӑ паллӑпа чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Ренат Максумович Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.